Un jour radieux se lève. Là-bas, au fond de sa baie, Cannes, ville bénie des cieux, sommeille encore. Le port s'éveille lentement. À l'horloge du Mont Chevalier, les premières heures de la joie de vivre viennent de sonner. Les drapeaux qui flottent à la poupe des grands yachts montrent fièrement au monde que tous les pays ont déjà répondu à l'appel du gouvernement français pour cette grande manifestation que sera le Festival international du film en septembre. Les plages des grands palaces de la Croisette s'animent à leur tour. La vie heureuse d'un beau jour commence. C'est la liberté, la paix sous un ciel sans nuages. Beaux enfants sains, insouciants comme la brise. Un flirt s'ébauche déjà. À la piscine du Palm Beach, les sportifs nagent, jouent, plongent. Au fond, le panorama de la ville s'étend. Grands oiseaux humains, ils planent devant elle. Et voici Juan-les-Pins, sa plage où les corps bronzés s'étendent sur le sable tiède. La patine du soleil a rendu innocentes et pudiques ces demi-nudités qui attendent du jour méridional le don de la lumière. Devant la plage privée du Provençal, on fait du ski nautique. Ce sport qui a étonné l'Amérique est né sur cette eau calme. C'est le jeu de la grâce, de l'adresse et aussi de la force. On glisse dans un sillage argenté plus doux que la neige elle-même. Miss McLean, championne anglaise de patinage, fait des figures sur un pied loin de la glace. C'est le beau glissement d'une ondine à demi cachée par un rideau d'embrun, c'est l'envol au tremplin, c'est le saut prodigieux de Joe le Bigan qui passe 30 mètres tiré par un raceur de 500 chevaux. Et puis voici les plages intimes, criques secrètes, boudoirs de sable et de rochers. Kat Denagui, Saint-Granier, Louis Verneuil jouent un sketch indulgent sous un ciel sans ironie. À la pointe du cap d'Antibes, c'est comme un vaisseau encore attaché à la terre. C'est là que se trouve Edenrock. Dans cette eau limpide, toutes les vedettes se sont trempées. Sur ces rochers éclatants, des ministres et des rois se sont bronzés. Simone Simon et sa petite jupe s'en vont faire du ski avec Georges Ducrot. L'heure passe toujours au grand air devant la leçon de beauté de cette nature enchanteresse. Les matelas de bain de soleil se vident, les tables de déjeuner se garnissent. Ici, le grand hôtel de Cannes, oasis merveilleux, flore tropicale. En portant leur lune de miel loin de la lune de Cannes, Annabella et son mari Tyrone Power s'en vont. Pendant ce temps, au Martinez, le rendez-vous select, on déjeune en musique. Puis c'est la sieste. Midi, roi des étés, été, roi du midi. Cannes, pendant 3 heures à peine, a somnolé et déjà c'est l'heure importante du cocktail sur la terrasse du Miramar. Les sportifs, conducteurs de canots rapides, y racontent leurs exploits. Et le jour tombe, devant la terrasse du Carlton, où toutes les personnalités de la côte se retrouvent sans s'être donné rendez-vous. Le soleil a disparu. La fête de toutes les nuits commence, sur les terrasses illuminées du Provençal, au Palm Beach de Cannes, au casino de Juan-les-Pins, attraction sensationnelle, fête sur l'eau. Aux tables, on reconnaît Mireille Balin, Tino Rossi, Eric von Stroheim, Simone Simon et son producteur M. Hakim qui se sont rencontrés par hasard, Stanley Lopeno et une autre artiste anglaise.
Et voici le Paradise Club. C'est le swing, la rumba, le yam, le Big Apple, toutes les danses de l'été. C'est la fête qui ne finira qu'avec le jour. C'est le couronnement d'une journée de bonheur. C'est ici, dans ce cadre merveilleux, que va vivre le premier festival international du film. Toutes les nations, toutes les vedettes, dans le plus beau décor du monde.